Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ canlı efirinde Açıq laf programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Ve nevbetteki yarım saat devamında nevbetteki açıq subetni diqqatıñızğa taqdim etmege biz endi azırmız. Ve bir qaç afta devamında biz köydeşler körüşüvlerine bağışlanğan yayınlar tsiklini devam etemiz ve bugünki programma da istisna degil. Bugün biz hususan Tavdair köy sakinleriniñ diqqatını celp etemiz, çünki bugünki programmamız tamam siziñ köydeşler körüşüvlerine bağışlana ve studiyamızda bugün Zubir Kadrizade, Tavdair köyünde köydeşler körüşüvniñ teşkilâtçılardan birisi. Zubir bey, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Sizni studiyamızda körmege pek memnünmiz ve bugün böyle meraqlı bir mevzu aqqında söz yürsetmege planlaştırdıq, yani Tavdair köydeşler körüşüvi aqqında. Ve ilk evelâ biz bizim seyircilerimizge muracaat etemiz, çünki biz canlı efirdemiz. Ürmetli seyirciler, bugün de canlı telefon çalışa bizim studiyamızda ve eger de Mevzumız boyunca bir de bir sualleriñiz olsa, nevbetteki yarım saat devamında mıtlaqa telefon aça bilirsiz, biz beklermiz ve, elbette ki, siziñ sualleriñizge cevap bermege tırışacaqmız. Zubir bey, köydeşler körüşüvi aqqında endi söz yürsetemiz ve umumiy alsaq, mına, Endi 30 yıldan berli Qırımda böyle güzel bir adet üküm süre, yani er yaz mevsiminde Qırımnıñ çeşit köşelerinde böyle köydeşler körüşüvleri olıp keçe. Siziñ fikiriñizge köre, böyle merasimlerniñ maqsadı nededir? Birinci sefer men biz Qırımğa kelgende, ebet, bu körüşme sözü añlaşıla, bu er kes körmege istey bir-birini, çünki Özbekistanda belkim öyle Episi toplanmağa özüniñ Vetanında öyle çare yoq edi. A Qırımğa kelgende birinci sefer, ebet, er ep kes özüni körip, tanıp, lezetli aşlar aşap, öyle şekilde keçer edi. O, o vaqıt, o, o sefer, birinci yılları o normal şekilde. Şimdilik tegeran vaqıt keçe, adamlar bir-birini endi biz epimiz yaşayıq Qırımda, kim istese özüniñ Tapmağa, musafirge barmağa çare var, amma bu körüşmelerin bir inkişafı olmaq kerek. Biz öyle fikirge keldik, mine, bizim işte Tavdair köyü, köydeşlerin sakinleri, bizim, menim emcelerim, soylarım, bizim işte bilen insanlar da öyle bir Nasıl, ilm, ilm tarafından ocalar qoşuldı. Bizim universitette çoq öyle ocalar var, meselâ, Ümer oca, o da, onıñ tamırları Tavdairde. Sağ olsun, Nariman oca Abdülvapov pek çoq yardım etti, ete, em ete, o da qoşuldı. Biz eken, bizim köyde evelde öyle bir medrese bar edi. O medresede belli insanlar anda. Anda menim dedem Abduraman Qadrizade anda doğuldı, anda oqudı, anda onıñ işte yaşlığı keçti ve şiirler çoq bağışlanğan. Soñ anda Ümer İpçi, o da belli bizim yazıcımız, o da o medresede oquğan eken. O, öyle bir laf kete, o Zıncırlı medreseden soñ Tavdair medrese bir derecede o eken. Onıñ içün öyle çoq meraqlı tarihiy neler bar eken, amma biz onı tek eşitken edik qartbabalarımızdan, kitaplarda kimerde satırlar ve öyle maqsat qoydıq, bu sefer eger köydeş körüşüvi olsa, Öyle bir, nasıl demek, öyle bir seminar şekilde keçirmege. Biz onı teşkiliy tarafından netkende, insanlarğa davet etkende, olarğa ayttıq, böyle olacaq, bu, işte, kim istese, aş, yemek ya da bir başqa yerde oña yasaq yoq, amma onıñ esas nesi bu, işte tarih aqqında insanlarğa bir bir qaç şey aytmağa. Soñ yaptıq fotovıstavka, sergi. Bizim işte menim qart babamdan qaldı bu fotoalbom. O fotoalbomnıñ tarihi pek uzun, çeşit türlü yerlerde oldı. Nemselerden o qorçalanıldı, bizim pirayı alamız, o pek çoq büyük bir ne bize qaldırdı. Onıñ yardımınen bu şeylerni biz qolumda tuta, qolumızda tutamız. Anda bir 70 dane, 80 dane foto saqlanıldı. Nariman oca ayta, bu bizim tek şairlerimizden baqsaq, o rekordsmen eken bu foto arhivden em şiirlerden bir çoq ne material qalğan eken, malümat çoq. Ya qaçıncı yıllar fotoları? Fotolar, şimdiki aytırım, em biñ on doquzıncı asırnıñ soñu, meselâ, 1800 olsun sekseninci yıllardan ve 1930-ncı yılları mına bu, bu arada. Amma çoqusı 1910, 1908, 1906-ncı sene, 1906-ncı sene, mına bu revolütsiyadan evel fotolar. Anda Güzel bir kaçestvası yahşı. Men onı daa öyle bir şimdiki zemaneviy tehnologiyalardan eger onı çevirsek, o daa men mesele öyle bir foto bar edi Qurban bayram aqqında. Anda öyle bir renki ne olğan, körünmey bir şey. Amma onı bir öyle bir fotoşop programmada öyle bir neleri bar, funktsiyaları, onı bir kontrast etkende, onı bir qaç şey peydalandı, öyle bir insanların betleri da körüne, bir qaç neler, elementler peydalandı, kakiy-to detali poyavilis, öyle çoq meraqlı bir aveslenmeye başladım. Em de bizim soylarımızda bu çoqtan öyle bir niyet bar edi. Mına işte bıltır avgustnıñ soñunda biz keçirdik onı. Mına üç maqsat bar edi. Birinciden bu tarih taraftan açıqlamağa, ekinciden bu fotosergi ve üçünci bu çeşme aqqında. Mına, keliñiz, bu aqqında endi tafsilâtlı olaraq söz yürseteyik. Bilemiz ki, siz Tavdair köyünen bağlağan bir qaç leyha üzerinde çalışasız. Ve ilk evelâ neni soramağa ister edim ki, bilemiz ki, endi bir qaç yıldan berli mına Tavdair adınen bir stella qoymaq içün siz çalışasız. E, mına bu aqqında tafsilâtlı olaraq aytıñız. O ğayede evelde bu körüşmeler bar edi, mına üç kere körüşmeler olğan edi. Zubir bey, mümkün olsa men siziñ sözüñizni böleyim, bizde telefon bağımız bar, keliñiz diñleyik ve soñ devam etermiz. Alo. Alo. Alo, alo. Buyurın. Selâm, selâm aleyküm. Bizim alıp barıcımız Leviza hanım ve musafirimiz ürmetli, istidatlı, ilimli ressam bizim Zübeyir bey. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Sağ oluñız. Bek, bek ğururnen aytam ki, menim böyle qoñşum olğanıma, olğanına. Maşşalla, Zübeyir bey, qoranta başı, eki oğlannı babası, öyle işler yapa, ressam yapa, bala terbiyeley. Daa mına baqıñ, köydeşlerin de o teşkil etip, böyle tarihta qalğanday insanların toplay. Maşşalla, subanalla! Sağ bol, Zübeyir bey! Menim adımdan büyükten-büyük teşekkürler. Meliatten siziñ size ürmet ete er vaqıt. Keliñiz, sağlıqman qalıñız. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Diñleyim, soñun güzel aytıla. Alla sağlığıñızı bersin. Sağ oluñız. Bizim daimiy seyircimiz. E, Meliye bitamız. Güzel. Öyle bir. Çoq sağ olun. Çoq sağ olsun. Biz ise Stella aqqında söz yürsetmege başladıq. Devam etiñiz, mümkün olsa. İşte, öyle bir Stella ayttıq. O, bilmeyim, nasıl doğru olur, Stellamı ya da elkelmi olacaqmı bu. İşte, adamlarğa añlaşıl, öyle bir añlağan şekilde bir sözni ayt, aldıq, seçip aldıq, Stella işte. Nedir bu olacaq? Bu, şimdik çoqusı körüşmelerde er, bütün işte halqımızda öyle bir içinde yaşay ğaye, söz, eski adlarnı qaytarmağa. Nu, biz añlaymız, bu bizim vaziyetimiz tegerançik öyle bir qıyın degil, nu, bilmeyim nasıl aytmağa, bu em qıyın, em öyle bir ciddiy mesele siyasiy tarafından. Onıñ içün. Biz öyle birinciden soylarımız, işte, köydeşlerimiz öyle nasıl bunı mümkün canlandırmağa. Ve öyle fikir keldi, başta barıp golovanen laf etmege, öyle özümizniñ fikirimizni açıq aytmağa. Ayttıq. Ondan evel men öyle bir proyekt yaptım, leyha, işte, bu öyle bir taş üstünde bu adın, işte, Tavdair adınıñ öyle bir, nasıl demek, belki bu taş olur, belki betonnen yaparmız, öyle bir monumental bir şekilde bir ne, stella olaraq. Neçen taş, öyle bir tav, işte, Tavdair, böyle bir taşnen, dağnen öyle bir ona benzetip, öyle assotsiatsiyalar. Bu men özüm tarafımdan, ressam olaraq öyle aqlıma fikir keldi. Belkim onı daa mümkün, nasıl, sanat tarafından daa başqaca belkim baqma. Amma bizge kerek edi golovağa köstermege, mına böyle bir proyekt, leyha, biz isteyik elkel olaraq ya da stela olaraq öyle bir qoymağa, işte, bizim kelecek nesillerimiz ve başqa halqlar bilsinler dep onı öyle bir şekilde. Biz toponim deñiştirmege öyle bir ne yoq, amma. Şimdi ekranda bizge köstereler. E, bu shematik baqsaq, mına şimdi anda bile yol kete. Mına bu yol, onı men azçıq Tegeran öyle bir tezce öyle bir fotoşopnen nettim, köstermek içün. Mına böyle köşede Tavdair taş üstünde ya da böyle variant. Bu eki variant var. Çünki şimdik biz başqa halqta yaşay. O, menimce, bu ekinci variant daa yahşı olur, çünki eger Tavdair, bu biz bizge añlaşıla. Eger bilmeyen insan, o oquğanda añlacaq, Lesnoselye, demek bu Tavdair. O tarih em şimdiki zemaneviy adını, em tarihiy adını bilecek. Em başqa halqlara da bu öyle bir ne olur, olara da bir nasıl demek, informatsiya. Çünki em yanında, ebet, bu şimdiki o öyle de tura, amma yeri qayda olacaq, bu taraftan Tegerançik şimdik o meseleni çezemiz. Şimdik bir konsensus olsa, anda köydeşlernen, şimdiki yaşağan, anda bu Lesnoselyede yaşağan insanlarnen, olarnen bir daa bir körüşme olacaq. Bir kere oldı körüşme, biz tüşündik, daa bir bir qaç variant azırlarıq ve, inşallah, kelecek, bilmeyim, nasıl kün seçsek, nu, biz bu, işte, ne, karantinden soñ, belkim, nasıl imkânımız olsa, bunı körüşirmiz, laf eterik ve qaysı yerini seçecemiz, inşallah. Yani iş daa alıp barıla, e? E, iş daa alıp barıla. Eki variant yer bar. Ya da kirgende, ya da mına bu Lesnoselyege yolğa netkende, onıñ yerinde, ya da azçıq öyle bir anda bir ne bar, duraq yerleri bar, ostanovka öyle bir, ya da o yerde. O azçıq bir yüz metra, yüz, 200 metr içine kirsek, köyniñ içine, anda da öyle bir yer bar, mümkün, ya da anda biz onı. Yani daa insanlarnen toplaşacaqsız ve olarnıñ fikirine köre, işte, bu yer seçilecek, e? E, bu olacaq öyle bir ofitsial şekilde, çünki bizde ne yoq, biz onı isteyik. Ne qadar ofitsial olsa, o qadar bu doğru olur. Em bunıñ maqsadı, bizim maqsadımız bu adını saqlamağa, bu eski adını qulağımızda eşitilsin. Mına, mesele, birinci sefer başqa milletlerden, mına, qazaqlarnen, ya, olar eşitilir, Tavdair, endi olar Tavdair degen sözni bileler. Olar özleri aytalar, bu Tavdair, Tavdair, onı olarda men baqtım, seyir ettim, olar, endi olar tanıylar, nedir bu. O, öyle yavaştan, yavaştan öyle fikirler. Mümkün, biz aslı, biz öyle ocalarnen, mına bu bizim universitette çoq öyle fikirler var, o, şimdilik ilmiy kitaplar yazmağa. tarihiy kitaplar yazmağa, arheolog, arheologiyanen bağlı, er şey öyle bir ilim taraftan olmaq kerek. Öyle şimdilik derecege keldik, inşallah bu şimdilik böyle zaman Kerek endi ciddiy onı yapmağa. O da. Añlaşıldı. Amma bilemiz ki, daa bir güzel ğaye bar ve siz onıñ üzerinde de çalışasıñız. Yani Tavdair köyünde böyle bir şifalı suv çoqrağı bar, öyle aytayıq, e? Ve bu suv çoqrağı abadanlaştırması içün siz çalışasız ve mına bu teşebbüs aqqında ne ayta bilirsiz? Birinciden, o, şifalı suv degildir. O, öyle bir. Öyle aytayıq işte, adamlar arasında. İnsanların öyle bir tabiatı bar, olar azçıq seveler onı netmege, qoşmağa, efsane bir şey düşündirmege. O, bir nasıl, er vaqıt Qırımda çoq çoqraqlar, bu nasıl, bu Evelde öyle bir adet bar edi, çoqraqnı çıqarmağa, bu bizim dinimizde öyle bir büyük bir ne iş, eger insan bir özünden bir şey qaldırsa, köpür yasasa ya da çoqraq netse, onıñ ölgen soñ onda da sevap yazıla, öyle öyle bir ne bar. Mına bizim qartbabamız, mına Akim qartbabay, bu bizim menim Abduraman dedemniñ kedesi, doğmuş kedesi, o, 1907 senede o yerlerde olar, eviniñ işte yanında bu çoqraqnı açqan. Çünki Tavdair anda öyle yerdir, özenler çoq. Beşterek özen anda keçe ve onıñ içün pek anda yeşillik çoq. Otlar güzel öse, direkler, bizim çoq bağçalarımız bar edi, anda eski fotolarda var er şey. Ve o çoqraqnı açqan, o 1907 senede. Onı soñ Qırıma mına bu sekseninci yılları, yetmişinci yılları bizim nelerimiz, işte, soylarımız Qırıma kelip kitkende, qartlardan sağ olğanda köstergenler o yerini ve aytqanlar, mına bu Akim aqay çeşmesi. Akim aqay öyle de adını qoydırdıq. O, öyle bir meraqlı bir Allahtan bir qısmet olğan, o çoqraq saqlanılğan, o yerde başta sanatoriy o yerleşken, o sanatoriyde o çoqraq O çalışar edi. O yerini daa öyle bir netkenler, öyle bir mihrab kibi yapqanlar o yerini. Öyle, öyle bir duvar kite. O duvar mana. Mına onıñ fotosı, e? Eski, e, bu foto bir nesi, fragmenti, amma öyle bir körseñiz, anda onıñ bir nesi var, bir mihrab kibi, bir nişa kibi. Ve o şey aqar eken, Soñ biz çoqtan baqtıq, bir kerek onı bir netmege, biz nasıl deyik, öyle oblagorodit aytalar, ve öyle leyha peydalandı. Onıñ işte leyhasını men tez yasadım, nelerin, ve yazuv tarihi de var onıñ, tarihı. Anda eki işte mına bu Ne de protsess, bu bizim işte ustamız Eldar, Eldar bey taştan studiya, o öyle bir meraqlı çeşmeler yapa, o da onen biz oña bir sımarladıq ve o onıñ ustaları yasadı bunı. Soñ biz onı, biz onı yetişti, bu köydeşlerniñ toplaşına, toplaşuvına açacaq edik, amma yetiştirmedik. Kelecek köydeşlerniñ nesinde biz onı biz isteyik öyle bir prezentatsiya etmege. Kelecek senege yani? İnşallah, mına şimdi bunı fotoda körüne, o, mına şimdi böyle. Nu, bu çöplüklerni ebet biz onı yığıştırdıq. İnşallah tepesinde mına daa öyle bir Proyektimizde bir ne olacaq, saçaq kibi örtülecek, çünki anda yağmur neler netmesin onı. Güzel. Öyle dülber ve bir kürsü belkim qoyarıq yanında, insanlar kelip bir suv içip, bu er kesge em Köy, andaki yaşağan insanlar qullanmağa mümkün olara, em bizlere, köydeşlere, köydeşlerniñ toplaşuvında öyle bir kelip suv içip, bir dua etip, büyük bir ne adet, öyle bir, belkim, dua etip, o bizim qartbabayımız aqqında, ve öyle bir niyetimiz bar. Bu Akim aqay çeşmesi. Öyle Pek adını. güzel. Zubir bey, endi bu sene, senedeki köydeşler körüşüvine kelsek, ne vaqıtqa planlaştırasız, nasıl programma olacaq, öyle aytayıq, e, ve sizden ğayrı, teşkil etilüv protsessinde daa kimler iştirak ete, kimler qol tuta? İnşallah, biz daa bilmeymiz, çünki bu dünyada, bu bütün yerde bu mesele, insanlar bir yerde olğan, yasaq olğanına, oña köre baqacamız, işte, ne, eger karantinler bitse, onı da tüşünirmiz, nasıl, mına yazın, bilmeyim, belkim soñunda, eger er şey yahşı olsa, belkim yazın soñunda, qısmet eger olsa, elbet, bu yıl biz netermiz, körüş, Körüşme, men belesem, olur. Ve nasıl bu prezentatsiya etmege bu çeşmeni, üstünden belkim daa onıñ bir nesini örtsek ve duvarlarında, nu, men öyle körem, onı da bir soñuna yetir, bitirmege kerek, çünki o çeşmeni bir qapatmağa kerek üstünden. Çünki açılış olsa, öyle bir prezentatsiya olaraq, Daa kerek onı bitirmege, birinciden. Ekinciden, biz kitap niyetlendik ocalarnen, mına Nariman oca, Ümer ocanen. Anda işte kitap, o belkim qoşulacaq da, bir yıl, bir eki yıl, bir yıl iş degil, bu bir qaç yıl anda. Birinciden biz o Mına bıltır biz öyle bir broşürka yaptıq. Anda em, em öyle qaydan işte mına Vikipediyadan da bir qaç şey ne bar edi qolumızda, onı bir tez, tezce onı bir o da insanlara degil de, bu bir onı on, 15 ekzemplâr biz yaptıq, Ümer oca yaptı özü, bastırdı onı. Adamlarğa köstermege ve ilimnen oğraşan tarihçilere, olara bu vermege. Amma insanlarğa bu kitap vermek içün oña bir, inşallah, bu iş yapılma, yapılsa, soñ anda birinciden tarih aqqında olacaq. Soñ bize dan yetişmey arheologiyadan bir, bir-eki şey, mesele bir, o, biz bilemiz, o köyni nemseler yaqtılar, 43-nci senede o köyde bir şey qalmadı. Anda bir-eki eski evler bar, amma mesele belki baş taş, anda mezarlıq bar eken, bir baş taş kerek ya da bir Nasıl demek, arheologiyada tarih içün bir vещественное dokazatelstvo, bir ne kerek, bir ya da taşmı tapmağa, ya da baş taş, ya da bir ev, ya da medreseniñ temeli. Mına o maqsat şimdi bunı, bunınen başlap ve yavaştan toplacaq, qoşacaq bu şeylerni ve bizim biografiyalar, belli yazıcılar, olar aqqında belki qoşarmız, fotolarını qoşarmız ve öyle belki bir kitap olaraq, inşallah, bilmeyim, ne vaqıt bu azır olacaq, buna kerek vaqıt. Amma körüşüvge yaqın siz bir de bir ilânlar bereceksiñiz, ebet? İnşallah, e, bu körüş, bu, bu yıl körüşüv, nu, işte, ebet, er körüşmelerde bir, bir şeyler haber olacaq, bir, biz ne yaptıq, ne, ne qoşuldı, ne yetiştirdik yapmağa, ebet, o şeylerni biz aytacaqmız. Öyle şekilde. Añlaşıldı. Zubir bey, yavaş-yavaş endi programmamız da soñuna keldi. Bugün böyle meraqlı ğayeler aqqında tarif ettiñiz. Çoq sağ oluñız. Bütün işleriñizde Alla qolay ketirsin ve köydeşler körüşüvlerinde körüşkence. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, men ise hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Zubir Kadrizade, Tavdair köyünde köydeşler körüşüviniñ teşkilâtçılardan birisi oldı. Ve böyleliknen programmamız soñuna keldi. Aqşamlarıñız raat keçsin. Körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.